Hingað komið Þorvaldur Gylfason. Nú ætlum ég bara að nefna það fyrst, Þorvaldur, að við töluðum oft saman og þú hefur verið í viðtölu hjá mér alveg síðan ég var á Skjá einum og síðan á Stöð 2 og svo hér. Og margt sagðiru, þú mátt alveg eiga það skuldlaust, að margt sagðiru það að íslenska kerfi væri orðið mjög hérna skrítið og það hrykti í því, sérstaklega varðandi hérna gjaldeyrisforða og erlendar skuldir. Nú er hins vegar, erum við komin á þann punkt að það starfaði rannsóknarnefnd Alþingis í 18 mánuði, bjóti skýrslu sem er í 9 bindum og ítarleg og spurningin er, og þetta er mjög mikilvæg spurning, stóðst þessi nefnd sem að samt þessi skýrslu prófið? Já, rannsóknarnefnd Alþingis stóðst prófið með miklum brag að minni hyggju. Og það er léttir fyrir þau okkar sem óttuðust hvítþvottar skýrslu. Enda var það gamla hrunstjórnin sem skipaði nefndina. Á hinbóginn er ekki mikið nýtt í skýrslunni að margt af því sem að þar stendur, þar á meðal höfuðniðurstöðurnar, hafa er rauninni legið fyrir. Já. Í skrifum blaðamanna, háskólamanna og annarra. Nema nú er komin opinber stimpil rannsóknarnefndarinnar á það sem að margir hafa sagt. Ég nefni til dæmis Guðmund Ólafsson, lektor, kollega minn sem hefur talað þetta í útvarpið árabil við Sigurð Tómasson. Nú bara lýsing þeirra á einkavæðingu bankana til dæmis. Nú er hún orðin opinber lýsing rannsóknarnefndar Alþingis. Og ég lít svo á að það sé mjög brýnt að líta á þessa skýrslu Alþingis rannsóknarnefndarinnar sem fyrsta skrefið á langri leið. Við þurfum að gera rannsóknarnefndina varanlega, þar að segja breyta henni með einhverjum hætti í stofnun og koma henni þannig fyrir í lögum og reglum að það sé ekki hægt að leggja hana niður eins og þjóðhagsstofnun en mennum líkar ekki það sem hún segir. Og leiðin til þess að gera þetta er að fá útlendinga með einhverjum hætti inn í þetta þannig að þeir hafi umsjón eða eftirlit sem veiti nefndinni skjól til þess að ljúka verki sínu. Því að það er ennþá ýmislegt ósagt aðdraganda bankahrunsins. Það vantar náttúrulega líka sparisjóðuna inn í þetta. Það vantar sparisjóðuna, en það vantar líka alla forsöguna. Ég meina, ef þetta var bankarán sem var framið bjartan dag, þá er þetta alls ekki fyrsta ránið, menn taktu kvótakerfið. Mér langar til þess að fá að lesa fyrir því örfá orð sem Bjarni Benediktsson, síðar forsætisráðherra, skrifaði bróður sínum í bréfi árið 1934, bara svo þú sjáir sögulega samhengi og þeir sem á okkur hlusta. Hættir við að enn séu ekki öll kurl komið til grafar þá fjármála óreiðu og hreina glæpastarfsemi sem nú tíðkast í landinu. Er þó það sem þegar er vitað ærið nóg. Bersýnilegt er að þjóðlífið er sjúkt, kemur það ekki einungis fram í svikunum sjálfum, heldur einnig í því að raunverulega indignasjón er hvergi að finna hjá ráðandi mönnum. Persónuleg vild eða óvild og stjórnmálahagsmunir ráða öllu á báða bóa hver afstaða er tekin. Slíkt fær ekki staðist til lengdar, dagar linkindarinnar og svika samábyrðarinnar hljóta að fara að styttast. Já. Þetta er helsti leiðtogi sjálfstæðismanna á öndinni, annar þeirra, á 1934. Hann sá það fyrir sér að það var mikið verk óunnið og svo er enn. Við höfum eftir að gera upp hermangið og lögbrotin undir verndarvæng sjálfstæðisflokksins og framsóknarflokksins á þeim tíma og lögreglumennirnir sem rannsökuðu það mál, þeir eru enn á lífi, þeir eru enn til frásagnar, lögreglubækunar eru enn þá til. Já. Við höfum eftir að gera upp hvað stjórnmálaflokkarnir fengu greitt hjá útgerðinni fyrir innleiðingu kvótakerfisins. Við höfum eftir ýmis önnur mál sem urðu til þess, af því að þeim var alltaf sopað undir teppið, að skilinni sköpuðust til þess að bankakerfið lendi í höndum manna sem kerðu það í þrot á 6 ára með minna. En finnst þér, sko, segir skýrslan þér að hér hafi verið framdir glæpir? Nú má segja að orðalagið í skýrslunni sé varfærnislegt
og það talaði um að sum mál fari til sérsta saksóknara en eru glæpir þarna ferðinni? Skýrslan segir berum orðum að bankarnir hafi brotið lög og segir berum orðum að fyrrum ráðherrar og embættismenn hafi sýnt vanrækslu. Þannig að þar þegar liggja fyrir skýr tilefni til dómsmála. En sjáðu, afbrot geta verið af tvennum toga. Þau geta annars vegar verið lögbrot og þá þarf rammi lagana ná utan þau. En þau geta einnig verið þannig vaxin að þau varði ekki við lög en verið afbrot eigi að síður. Og þá stendur það upp á fórnarlömbin, þar segja samfélagið allt að bregðast við. Og þess vegna langar mig að leggja það til hér og nú að íslensk stjórnvöld, ríkisstjórnin eða Alþingi, leiti laga tæknilegrar aðstoðar hjá pólskum stjórnvöldum við að leysa eitt tiltekin vanda. Forsagan þessi fyrir nokkrum mánuðum leiti pólska þingið í lög ákvæði um að svifta brotlega stjórnmálamenn og embættismenn sjálfteknum eftirlaunum og skildum hlunnindum eða skerða þau stórlega. Og lögin voru þannig samin að þau náðu til Jaruzelskis Marskalks sem var síðasti hæstráðandi í Póllandi fyrir hrun kommúnismans og 40.000 annara manna sem hefðu starfað fyrir pólsku leyniþjónustuna. Og þarna búa Pólverjar lýðræðisþjóð fullgildur aðila að Evrópusambandinu yfir nýlegri reynslu og þekkingu á því hvernig hægt að búa slíkum viðurlögum viðeigandi ramma í landslögum. Ég legg það til að þeir sem að sömdu pólsku lögin verði kvartir hingað heim, líkt og Eva Sjóri var kvartir hingað heim loksins og beðnir að halda í höndina á þeim sem að færi slíkt frumvarp letur. Og ég vona bara einhver þingmaður sem hlustar á okkur núna fyrir þetta tillögu á þinginu sem aldra fyrst. Sem sagt, þú ert að tala að fristni hérna taka eftirlaun af fólki, hlunnindi eftirlaun af fólki sem að, sem hefur brotið eitthvað af sér. Hvers vegna skildi fólk sem hefur lagt líf mikilsfjölda Íslendinga og útlendinga í rúst halda sjálfteknum hlunnindum eftirlaunum sem eru margföld eftirlaun okkar hinna því það voru tvö atriði sem að skiptu sköpum í pólsku löggjöfinu annað var brotin sem þetta fólk hafði framið og hitt var sjálftakan í hlunnindunum sem það hafði skammtað sér innan kerfisins þannig að hliðstæðan er skýr og þess vegna geri ég það góðfúslega tillögu minni að það verði flutt þetta tillaga í þinginu sem allra fyrst og svo skulum við skoða viðbrögð almennings ef að þingi fellir tillöguna. Sko, hvernig finnst þér viðbrögð kerfisins við skýrslunum vera, viðbrögð stjórnmála kerfisins? Já, þau lýsa af lömun. Sko, einn aðal vandinn undangengin misseri hefur verið sá að ríkisstjórnin hún hefur ekki tekið sér stöðu við hlið fólksins gegn þeim sem að brut af sér. Og skýringin er auðvitað svo að stjórnmálastéttir öll er undirlögð af þeim vandar sem að lagði Íslandi í rúst. Auðvitað bera gömlu helmingaskipta flokkarnir mesta ábyrgð og vinstri hreyfingi grænt framboð ber minnsta ábyrgð og samfélkingi líkur hægt einhversu þar á milli. En samsekt og ábyrgð þessar afla er þannig að það var þess vegna sem ég lagði það til á borgarafundinu fyrir hálfuður ári að stjórnmálastéttin í heilsinni við getur liðar fyrir nýju fólki. Og minni stjórnmálaflokkar hafa lognast út af að minna tilefni heldur en þeim við gefist hér. Já. En nú voru menn að tala þess að það sé bara upp, eftir skýrslabyrð þá er bara upplausn í stjórnmálakerfinu, upplausn í því og fólk er bara með dálítið mikla andstyggð á stjórnmálaflokkunum. Ef að Jón Gnarr stefnir í að vera stærsti flokkunum Reykjavík, þá myndi spökstofan baka hinna í alþingiskosningum. En sko, það var að koma gallupkönnun bara núna um helgina sem sýnir að langflestir landsmenn vilja að ráðherrar, embættismenn og stjórnendur föllubankana verði saksóttir í ljósið þessum kemur fram í ríkis. Og það eru 90%, þetta er ekki spurning. Nei, ég hef alltaf sagt, minni hjartaði íslensku þjóðinni slær réttum megin. Íslendingar eru skynsamt og rétt sínt fólk og þeir láta ekki
ekki bjóða sér það sem hér hefur gerst þrátt fyrir ofboðslegan málflutning sumra flokkshundanna sem að láta mesta að sér kveða á vefnum og í Morgunblaðinu. En svo er nefnilega merkilegt að það eru miklu færri, það er bara 1800 sem telja að það eitthvað muni gerast. Þannig að fólk hefur enn enga trú á réttlæðinu. Nei, en gleymum því ekki að skýrsla rannsóknarnefndar Alþingis, hún sendir mjög skýr skilaboð út í samfélagið og inn í dómskerfið. Margir heldu að rannsóknarnefnd Alþingis myndi skila auðu af því að þannig var til hennar stofnað. Hún gerði það ekki og það sendir dómurum sem eiga eftir að fjalla þessi mál hér heima mjög skýr skilaboð. En ef svo illa færi að dómsvaldið sýknaði alla þá sem líkur benda til í ljósi skýrslunar að ættu að teljast sekir, nú eða ef svo illa færi að forseti Íslands myndi sýkna þá, að þá situr þjóðin uppi með opið sár sem erfitt verður að græða. En þá getur hjálpin borist að utan, því að það eru þegar í gangi rannsóknir, bæði hjá Sirius Fraud Office í London, Deutsche Bank í Þýskalandi, hefur einnig beðið rannsókn á tilteknum þáttum, og þetta er bara byrjunin af því sem í vændum þar úti. Ég meina, útlendingar báru mikinn skaða af viðskiptum við íslenska banka. Ég meina, tapið sem erlendir lánardrottnar og sparifjáreigendur þurftu að taka á sig, nam fimmfaldri landsframleiðslu Íslands. Ég meina, þjóð hefur aldrei valdið öðrum þjóðum jafnmiklum skaða miða við eigin stærð. Útlendingar láta ekki bíða sér það. Og þeir bíða kannski átakta eftir því hvort Íslendingar séu færir að taka á þessu sjálfir. Og bíða jafnvel ekki eftir því þegar þeir eru komnir af stað með eigin rannsóknir. En ef allt fer á versta veg hér heima, ef samtryggingin, ef að dagar hennar eru ekki liðnir, svo ég noti orðalega Bjarna Benediktssonar, að þá verða viðbrögð útlendinga þeim mun harðari og því eiga allir góðir Íslendingar að fagna. En þú talaðir það áður en skýrslan birtist, það væri mikilvægt og verið góð, ekki bara fyrir okkur hérna heima, heldur líka fyrir útlönd, fyrir þá sem að skoða landið og fyrir þá sem að tappa peningum á Íslandi. Já, en skýrslan gengur samt ekki eins langt eins hún hefði átt að gera, ekki nefndi eitt smáatri. Akkur byrstur hún lista yfir þá þingmenn sem að höfðu tekið 100 miljónir í lánið eða meira? Akkur byrstur hún ekki lista yfir þá sem höfðu tekið 50 miljónir í lánið eða meira? Sem er margfalt á við það sem venjulegt fólk til þess að geta skulda. Sá listi væri miklu, miklu lengri og rannsóknarnefndin hafði gögnin. Annað mál sem er meira, það er þetta. Eitt alvarlegasta álitaefni frá lögfræðilegu sjónarmiði að minni hyggju er hvort hér voru framin umboðssvik í skilningi hegningalaga. Umboðssvik eru það ef að ég legg á þig fjárskuldbindingar að þér forspurðum, að þá var það alltaf 6 ára fangelsi. Jafnvel þótt þú verður ekki fyrir neinu tjónið þegar upp er staðið. Og það blasir við að bankarnir virðast hafa framið umboðssvik í þessum skilningi og stjórnvöld sem meðreiðarsveinar þeirra kunna að teljast hafa einnig framið umboðssvik í eigin hagsmunaskyni. Og rannsóknarnefndin, hún víkur sér undan því að fjalla þennan þátt, þannig að það býður þá dómstólana. Erum við þá að tala til þeim sem æsi við eitthvað svoleiðis? Það er augljóst enni. Þú leggur þessar byrðar á þjóðina í gegnum eitthvað gáleysi eða jafnvel vitandi vits. Og 249. grein hegningalaga er mjög afdráttarlaus um þetta, en það er hún tekið beint upp úr dönskum lögum. En hvert förum við hér? Hvað kemur? Já, það er nú ekki gott að svara því. Nú eru liðnir 15 dagar eða svo frá birtingu skýrslunar að þjóðin á eftir að ljúka lestrinum, ef maður sér það á viðbrögðum þjóðarinnar í skoðanakönnunum um fylgi flokkana, að afleiðingar fyrir flokkana eru vísna alvarlegar. Það eru borgarstjórnarkosningar, sveitarstjórnarkosningar í vor og það er lengra í alþingiskosningar ef ríkisstjórnin heldur sem við vitum ekki. Mér er gersamlega ómögulegt að spá fyrir um framhaldið, nema það ríður mjög á því að það sé ekkert til spara til þess að framhald rannsóknarinnar geti orðið sem best og að saksóknara embættin fái þá fjármuni sem þau þurfa til þess að
vinna málið vel. Ég vona það að árangurinn af samtali þínu við prófessor William Black á eftir verði það að hann verði kominn í vinnu hjá ríkisstjórninni strax eftir helgi. Það hefur gerst áður. Meina, hann heimsmeistari í þessari grein og það ríður mjög á því að hann fáist til þess að hjálpa okkur. Ég held að hann sé tilbúin til þess og það hefði auðvitað átt að gerast eftir að þú talaði við hann fyrir ári, en við skulum vona þá að það gerist núna. Hann er að bera vitni meðal annars fyrir bandarískum þingnefndum í stórum stíl eins og kemur fram hérna. Það er mikil flugeldasýning og mjög skemmtileg. Já, Þorvaldur, ég þakka þér kærlega fyrir að koma þáttir og býð hérna William Black velkominn hér á eftir. Takk þér.